Hej, z tej strony witam was Denton 977 w kolejnym odcinku z Magicznych Gwiazd. No to przechodzimy do etapu 3.2, który stworzył Mario Luigi 55. Coś tam chyba jest na górze. Nie da się tu wejść, chyba. Próbowałem i nic. Spróbujmy się rozpędzić. Masa wolnego miejsca. Tutaj nic. Tutaj też chyba nic. Więc nie wiem, o co chodzi. Być może później w etapie jest jakoś więcej zagospodarowane tego miejsca i dlatego tutaj na razie jest tak pusto. Może jest coś niewidzialne, nie wiem. W razie czego wróci się do tego poziomu. Aha, chyba są odporne na ogień, co? To znaczy na nasze kule ognia, jak jesteśmy Fire Mario, to wiem, ale że są odporne na ogień Yoshiego, to nie widziałem. No nic. No i mam klucz. W jakim celu nie wiem. Po coś jest na pewno. Pokonałbym tego pana kluczem, ale bałbym się, że ten klucz spadnie później do przepaści. Co prawda, jeżeli klucz po prostu spadnie, no to później się odrodzi, z tego co pamiętam. Ale wciąż lepiej nie ryzykować. Okej. Powinienem raczej sprawdzić, czy mogę wejść gdzieś. Myślę, że to swastyka z kaktusów, ale nie. Okej. Tu wejść nie mogę. Zobaczmy, co dalej. Klucz! Kolejny klucz. Świetnie, jest tylko mały problem, że jeszcze nie wiem, co mam z tym zrobić kluczem. Ha. Wykombinuję się. Okej. Ładna, czemu nie? Być może będzie jakaś brama do otwarcia, a jednym kluczem, a drugim co innego, nie wiem. Zobaczymy. Okej. No oczywiście nie możemy sobie otworzyć. Bo zjedzmy po prostu tę łysinkę. No Yoshi ma ręce, a z jakiegoś powodu musimy my zejść z niego i dopiero wtedy otworzyć. No nic. Pora wrócić po drugi klucz. Dobra. No tak. No i okej. Jakaś walka? Może to jakaś pułapka, nie wiem. Nie, to tyle. Bardzo dziwne, szczerze mówiąc, zakończenie etapu, bo można by spokojnie pod koniec pierwszej sekcji wsadzić metę i tyle. Nie wiem, po co jest tak druga sekcja, w której jest tylko meta. Jeszcze się zmienia tło tak radykalnie w porównaniu do pierwszej sekcji. No ale tam nie jest zły, po prostu tak dziwne zakończenie. No dobra. Czołgi. Rozaina. Jak u ciebie podróż? Pozdróż. Tak? Czołgi. Myślę, że damy radę. Powodzenia. Kocham te dialogi w Magicznych Gwiazdach. Ciekawa grafika tych wszystkich palm, kaktusów. Te czołgi mogłyby być trochę szybsze, jak w niektórych fangame'ach Mario Forever te czołgi już tak są zajebiście szybkie. A tutaj tak powolutku do przodu. Wygląda trochę jakby te palmy wyrastały z tych czołgów. No cóż, może sobie hodują na czołgach, nie ma nic przeciwko. Przynajmniej będą ładne te czołgi. Zostawię na razie skorupę, może się przyda na kogoś. Ło! W sumie może zmienię sobie na Fireflower, a bardziej mi się tu przyda. Wnioskuję.
Nie wiem, czy chcę zdobywać te 3 monetki, wiecie? Bo jeszcze utknę i się zabiję. Chyba, że jest tam jakieś tajne przejście po prostu i dlatego dał te 3 monetki. Trochę ten poziom pewnie potrwa, bo tak długo się przewija. Co my tu mamy dalej? Ajaj. O, super. O, jeszcze zabiło tego. Okej. No. Ten Bazajbi trochę inaczej wyglądał niż na ogół. Okej. Masz tu Yoshi obiad. Lepiej nie zostawiać tych kolesi przy życiu, bo za nami podążają cały czas. A, i chciałem pożreć tego, a Bullet Bill wszedł mi w piątkę. Dobra, żeby tego nie podskakiwały przy strzelaniu, bo wtedy mogą... O właśnie, mnie trafić mimo wszystko. Okej. Wezmę tego kupę, może się przyda na coś. Ło. Chyba najlepiej będzie stać między tymi miłami i podskoczyć szybko. No dobra. Ło, coś tutaj nie pykło. Okej. Co dalej? Widzę wielki czołg, zbyt wielki, aby przez niego się przedrzeć. Masz jakiekolwiek rady? Jest to jeden z najsilniejszych czołgów Bowserów. Bowserów? To ile z Bowserów? Bowser potrzebował tego czołgu, aby pokonać armię Sultana Wario. I czy ten pojazd jest uzbrojony w działa? Chyba nie. I Wario Sultanem? Niemożliwe, przecież to złodziej. Wygląda na to, że ukradł sporo monet i w taki sposób został sultanem. Dużo o nim nie wiem, więc ci nie powiem, ale wydaje mi się, że go jeszcze zaatakujemy, gdyż Bowser wygrał bitwę, ale nie wojny. Ty, ten dialog był całkiem normalny, dziwne. Trochę się boję. Wow, ale unik. Chociaż oczywiście jak pewnie się skonfrontujemy z Wario, to będzie bardzo dziwnie. Ciekawe kolce. Zresztą nie rozumiem, nie można być jednocześnie sułtanem i złodziejem? Nie znam się. Tak, to bardzo kuszące monetki, ale no, wolę nie próbować. No cóż, Yoshi powinna być to bułka z masłem. Jeśli będą tylko takie kolce. Nie muszę się nawet starać, mogę po prostu po tym chodzić. Chyba, że będzie jakiś trudny przeciwnik. Okej. Jakiś przełącznik, ale... Co mi on daje? Nie wiem. Żeby tam przejść normalnie, to bym musiał się glitchować, więc nie wiem, czy to tylko monetki tam są. Mech chyba naprawdę myśli, że ludzie będą ryzykować dla paru złotych monetek. Swoje power-upy. Okej. To trzeba było wykonać bardzo mały skok, ale się udało. Chyba, że poza tymi monetkami coś tam jeszcze i dlatego są te monetki, że wskazują jakiś sekret. Kto wie. No i tutaj bliźniacza sekcja, co?
Nie, jednak co innego. Myślę, że to będzie to samo. Tylko po prawej stronie. No tutaj akurat monetki mogę zrobić, czemu ja? Okej. Ajajaj. Okej. Dobra, tutaj nie powinno być źle, bo co prawda jest sporo tych bili, ale... Za to łatwo będzie odzyskać Yoshiego na takiej przestrzeni. No i checkpoint. Czyli jakiś trudny boss, co? Nie wiem, po co mogę tu wejść w te dziury, ale... Morton Jr. Kupa. Mario, chcesz ze mną walczyć? Dobrze, ale myślę, że walka będzie sprawiedliwa. No okej, no. Pewnie zaskoczy coś, jak pokonam tego Mortona, bo jest tam właśnie, jak widać na górze, platforma. Jeśli się nic tam nie pokaże, jak pokonam tego bossa, to się zdziwię, bo po co w takim razie ta platforma? No właśnie. To była dobra walka. Myślę, że następnym razem pójdzie mi lepiej. Gratuluję. Jesteś najlepszy ze wszystkich twoich braci, z którymi się walczy. Przynajmniej mówisz od razu, że wygrasz i dziękuję, że wygrałem. Ty też dobrze walczyłeś. Dzwoni do Zainy. Halo, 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 słychać mnie? Powietrze. Cholera. Myślę, że na powierzchni będzie lepszy zasięg. Muszę zniszczyć te zagłuszacze. Nie no, dialogi roku po prostu. Pokonał mnie, był dobrym przeciwnikiem. No w sposób, no widzicie, tak się robi wroga, nie jakiś tam gościu. O Mario, jesteś cieniasem, zniszczę cię, haha. Tylko Mario, mam nadzieję, że ta walka będzie honorowa i sprawiedliwa i po pokonaniu Mario, to była dobra walka. Cieszę się, że mogłem zawalczyć z tak dobrym adwersarzem jak ty. No muszę przyznać, że świetne są te dialogi, naprawdę. Piramida. Tam będą te zagłuszacze? Na ogół jest jeszcze jakieś wejście do piramidy, a to od razu lądujmy w piramidzie. Z drugiej strony nie zrobił, że tracimy Yoshiego. A spadam! Tak, domyśliłem się. Spadłem do jakiegoś pomieszczenia, co mamy robić? A jeszcze powiedział Zaina. Zaczekaj, zaraz się dowiem. Ciekawe mnie, czy jakbym wziął listka i tam przeleciał, bo nie wiedziałem, że tu się coś zawali, to bym przeszedł dalej, ale możliwe, że na prostu dał niewidzialną ścianę albo coś, albo nic tam nie ma. Z tego co się dowiedziałam, to nie ma tutaj wielkiego zagrożenia, więc możesz spokojnie szukać przejścia. Oczywiście pomogę z tobą szukać przejścia. Okej, dziełki. Bawimy się w Tomb Raidera, co? No nie ma wielkiego zagrożenia, ale dalej są oto diski. Myślicie, że tak po prostu będzie etap bez przeciwników? Ha! Okej, czyli to jest szukanie przejścia takie na serio, że musimy pogłówkować. Weźmy na chwilę. No to ci byłoby chyba wziąć listek po prostu i spróbować przejść tam wyżej. Ajajaj, straciłem prędkość. Jesteśmy jeszcze może coś z tym bloczku. Tutaj tylko monetki. Spróbujmy jeszcze raz z lotem. Tylko może trochę później skoczyć, żeby mieć wystarczająco lotu. Coś tutaj mnie powstrzymuje, czy mi się zdaje? Dziwne. Nie, chyba po prostu traciłem lot tutaj. Myślę tak po prostu, bo tak idealnie w tym samym momencie po prostu, co wcześniej przestał mi Mario lecieć, to myślę, że o coś zahaczyłem. Udało mi się jak najlepiej przejść. Idź w lewo i tam są ukryte. Już przeszedłem przez ścianę. To dobrze. A więc dalej będzie długi korytarz. Nie wiem, czy będą przeciwnicy, ale wiem, że będzie coś dziwnego.
ale nie jest to niebezpieczne dla zdrowia. A jeszcze jedno. W tej piramidzie jest potężny power-up. Warto go odnaleźć. Z tego co mi wiadomo, jest to coś podobnego do listka. Dopóki nie zrobił jakiejś peleryny Super Mario Worlda, to pewnie Tanuki Suit. Okej. Coś jeszcze? Ło! Fajne eventy, co dalej? Ile jeszcze będę musiał tak chodzić? To pułapka! Miała być niegroźna, Rosalina! Spokojnie, to już chyba ostatni raz. Jeżeli tak, to przy ścianie masz grzyby. Może ja by ponieść się wyżej. A potem ciągle prawo i po prostu wejść w ścianę. To stanie się coś magicznego, jak magiczne gwiazdy. Jakie grzyby? Gdzie? Tak się dziwię, o co chodzi, że masz się podnieść używając grzybów? W sensie, od kiedy grzyby cię podnoszą, albo coś, a to chodzi o te. Mam tam jak najdalej je przenieść? What? Okej, fizyka w SMBX. Już się przyzwyczaiłem do narzekania na fizykę w Mario Forever z miejsca. Fizyka w Mario Forever. Może jednak zostawię to tutaj, bo zablokuję sobie drogę. No i zobaczmy, zresztą mam listka przecież. O, Yoshi tutaj nie ucieknie z pewnością. Okej. Ło, ktoś mnie chce zabić. Pytanie, czy ja mogę zabić jego? Na szczęście mogę, bo byłoby problematyczne. Nie mogę się też za bardzo tu rozpędzić. Już mógłbym się dostać na górę, jakbym Yoshiego porzucił, no ale no. Ło, muszę uważać, bo za chwilę coś mi się stanie pewnie. Wywali mnie poza mapę czy coś. Byłoby szkoda, nieprawdaż? No już prawie. Jakbym był Luigi, to już bym tutaj na luzie wskoczył. Problem jest taki jednak, że nie jestem Luigi. Aha! Tak, to ma sens. O, dobra. Już powinienem móc przejść, super. A no tak, co ja próbuję tutaj zrobić? Okej. No muszę przyznać, że ciekawe są te eventy. Przez większość czasu jednak nie walczymy z wrogami, tylko próbujemy jakoś się wydostać. No, na szczęście Hammer Bros w SMBX są jednymi z łatwiejszych bro w historii Mario, ponieważ, no jak widać było, rzucają w określonych interwałach, nie jest po prostu, że nawalają losowo młotkami, jak im się zachce. Więc mniej więcej da się obronić przed nimi. Więc powinienem podskoczyć tutaj. No nie chcę mi się zjadać każdego fragmentu ciała Poki. O! Nie mogę się też rozpędzić. No widzisz, Yoshi, chyba ci muszę zostawić. No, tam jest przepaść, więc... No nie ma bata, żebym tutaj się rozpędził. No dobra, może jednak będzie lepszy Fireflower tutaj. Ła, prawie mi uciekł. What? Ukryty bro, ciekawe. Mamy nadzieję, że tutaj serio jest. Cały czas. Podłoga. To mi to przypomina Castlevania 2, gdzie musieliśmy rzucać wodą święconą, żeby zobaczyć, gdzie na pewno możemy iść, a gdzie nie. Boję się, że za chwilę będzie przepaść.
Chociaż nie wiem, czy by zrobił coś takiego, bo to trochę byłoby nieuczciwe, skąd miałbyś wiedzieć. Jakbyś nasza butu jako mały Majo. O, tanuki. Super. Ty, gnito! Jak możesz? Wiesz, co ty zrobiłeś? Giń! Co? Jak to? Halo? Kim jesteś? Aha. What? Ła, wolałbym jednak nie stracić tanuki. A, mogłem się nie boić od bóle Billa, nie wiedziałem, że tak idealnie na nim wyląduje. A, dobra. Już myślałem, że platformę mi się zgubi. W końcu na powierzchni. Aha. I myślę, że jakaś walka jest jeszcze, czy tak? Coś... O, coś tutaj jest nie tak. Wolę nie próbować wchodzić w te drzwi. Chociaż w sumie... Czekaj mnie, czy... Nie, nie da się tak wejść w te drzwi. Dobra, musiałem sprawdzić po prostu. Boję się, że spadnę jak... A, no dobra, na szczęście nie, bo tak chodziło... Blisko przepaści. 3-3. Okej, kto to był ten tajemniczy nieznajomy, co chciał mnie zabić, nie wiem. Bo były tam piły i bullet bille tylko. Cóż to, jakiś zły bloczek? No i bądź to mądry i stwierć, co to jest. Wróg? Przeciwnik po prostu zwykły? Aha, być może po prostu tak to jest w odcieniach ogólnie. No sprawdźmy. A, to jest po prostu zwykły bloczek. Myślałem, że to nie wiem, coś innego. Przydałoby się nie zasić tego tanuki, jak już Mek był taki łaskawy. I dał tego tanuki. Tanuki jest ok, ale jak wydał Hammersuit, to bym się nie obraził. Jeszcze poproszę niebieskiego buta. Nie, za chwilę jakieś bloczki zaczną skakać, czy co? Chyba nie. Wolę nie patrzeć, z czego będzie nas nawalał ten przeciwnik, tylko po prostu go walnąć. Aha, głazy, okej. A, to będą hammer, bro. No, najpierw tutaj. Stajmy, o, to przynajmniej nas tu nie trafią. Volcano Lotus. Trzeba będzie w miarę szybko przejść tam. Bo tych panów siaczy nie pozbędę. No, coś takiego. Super. Okej. Kolejny. Dobra, już przejdźmy tutaj, bo trochę wolno to zrobiłem. Będą nawalać. Ciężej zobaczyć, kiedy one mają zamiar zaatakować, bo Volcano Lotusy normalnie tak zmieniają kolor, a te to tak po prostu lekko ruszają pyskiem. Dlaczego tu są stoły? Ktoś sobie tutaj piknik robił, ale nie wiem, o co chodzi. Czy na piknik bierzesz stoły? Chyba raczej na jakimś kocu. Może grilla ktoś tu chciał zrobić? Tu już prędzej widzę stołów maseł. Okej. Czy on zapomniał sadzić warpa, czy... Aha. Albo zapomniał sadzić warpa, ale to jest, albo to jest jakaś jedna wielka zagadka, że coś tu mam znaleźć, czy coś. Ale chyba nie, nic nie mogę zrobić. Aha! Warp źle wsadzony, no właśnie tak myślałem, na szczęście spróbowałem zanim wyszedłem do menu. Jak widać było, poszedłem w dół zamiast w górę tam. No ważne, że jest warp.
Pomimo tego, że dość zbagowany. To chyba taka sekcja wsadzona na szybko, bo właśnie łeb taki popsuty i nie słyszałem muzyki, czy po prostu nie zwróciłem uwagi, że jest jakaś, nie wiem. A no i meta. Myślę, że coś jeszcze tu jest. Okej. Cóż to za ikona? Hame Bro. Okej. I... Aha, mamy jeszcze dalej iść. Myślę, że to tyle. Te bronie stanowią specjalnie zagrożenia, bo zawsze rzucają na boki po prostu, jak widać. Gdyby to były takie jak Boomerang, bo jak choćby w Mario Forever, gdzie rzucają tam, gdzie my jesteśmy, to już inna sprawa, ale tak no to... Zamurował? Nie zamurował, aczkolwiek to chyba specjalnie, bo jak widać możemy tutaj wejść i zdobyć monety. I zrobić atak zaskoczenia. Okej. No i tyle. Przypomina mi to takie specjalne etapy w Super Mario Bros. 3, gdzie właśnie byliśmy atakowani przez Bro. No, ale tam to było po prostu jako bonusowa sekcja, gdzie mogłeś zdobyć jakiś item. Tutaj to po prostu jako zwykły etap. Teraz będzie etap Tomexa, mówicie. Ale to myślę, że już będzie do następnego odcinka. Nie chcę też tak rozwlekać tych odcinków, kiedy mogę. Czasem się zdarza niestety, że zajmuje długo, ale tak to myślę, że tak do pół godziny jest ok. W porządku, to byłoby na tyle w tym odcinku, myślę. Na razie spoko te etapy, myślę, w tym świecie. Dialogi jak zwykle trzymają poziom. Są po prostu znakomite. No dobra, pora na pakiet pozdrowień. Pozdrawiam te osoby. Polaku Czaba, Wojtas, Dom Pollab, Dawid Kaca, Usłuchaj Yuji, Filip Persson, Victor Play Games, Ingmario the Hedgehog, Pancake LPS, NesonX, Filip Szymczak, bez nazwy, Żółw Błotny, Lil Pomidor, Crossgaming.pl, Piotr Haduch, Superkot, Nichoa, XGamerX, Limok.pl, Kupszyl, Macar 1.12, Kowalski 11, Bartek ADM, X-Blaki, Butcherfire, Player Yoshi 14, Ja26, Szymeczek.pl, Mikołaj Games. Mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem. Jeśli pominąłem, to przepraszam i najlepiej niech ta osoba się upomni. Oczywiście wszystkich was gorąco pozdrawiam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!